Sy'n gyda belesu, pencampwriaeth benywaidd, a'r rhain I gyd yn dod yn ei flaen. A pwy sydd yn mynd â hi? Teicwm Abi Grace, y caseg y fagu ifanc 4 I 7 mlwydd oed yn berchnogaeth teulu'r môr o lawr yn Glynebwy. Ac hon Rob wedi ennill yma yn y gorffennol. Ac yn teip o poni... I tysil, odi Alun tysil i'r dawt. Mae'n disgwyl yn dda heddi Teicwm Abi Grace I dymor wrth gwrs wrth Morcroft the Master ac allan o Teicwm Abi Lee. A hon fydd y gaseg fydd yn dod nôl I gystadlu hwyrach y bore yma ar gyfer y brif pencampwriaeth yn erbyn y meirch a'r ebolion. Wel, dwi'n siŵr bod nhw'n wedi presio'n ofnadwy. Maen nhw'n teulu sy'n gweithio'n hynny'r galed ac yn a diddordeb fawr yn yr adran a wedi bod yn bencampwyr yma dwywaith o'r blaen gyda fam y gaseg yma Teicwm Abigail. O, dwi? Dyma ni Vic Môr. Annwyl. Vic Môr yn llongyfarch y plant. John a Demi ar ennill y pencampwriaeth benywaidd fan hyn yn y sioe frenhinol. Yn yr adran wrth gwrs y Merlod Cymreig teip cob. Teicwm Abi Grace yn dilyn traddodiad teuluol. A Gio Wobber yn mynd I 7-3-1. Gemma Paxford yn dangos ar ran Kerry Fell sydd wedi cael sioe arbennig. Bryn Seion Little Lush, pencampwr y stoc ifanc ddoi. Wel, mae dad wedi cymryd drosodd Vic Môr yn rhedeg y bencampwraig Teicwm Abi Grace allan o flaen reisteddle. Dyma hi. Pencampwriaeth y cesig ar y belesu. Da iawn chi.